Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩsyavika saa nzeo, ngwenda ngũthokye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3. Nĩna wĩkwatyo kana kĩwĩo kyaku kĩendee kwĩthĩwa kĩ kya kwaĩla. Na ĩndĩ nĩ twambe kwona katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo kũweta nĩmekũthi kotinĩ mũnene kũtetea Sonko. Raila kũtongosya kĩnguma mũsyĩnĩ wa Ilovi, ũũ nĩ kwĩanana na ũkunĩkĩli wa Taifa. Ene nthĩ ma Ilovi mayĩsa ũthing'ĩĩw'a atongoi, easya ũu Ruto. Jessica Mbalu kũweta Akamba makaunĩka kumana na mwanya wa Kalonzo ũtongoinĩ wa Azimio. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye Sharon Ndinda etwalũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtunga. Ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwaelesya kana kyama kya Wiper nĩkĩũvika kotinĩ wa ĩũlũ kũmũtetea ũla waĩ ngavana wa kaũntĩ ya Ilovi, Mike Mbuvi Sonko, nĩ kana etĩkĩlĩthw'e kũendeea na savalĩ yake ya kũkita kĩvĩla kya ũngavana kaũntĩnĩ ya Mombasa. Kalonzo aneena kĩsionĩ kya Grogon mũsyĩnĩ wa Masaku, vala evikĩte kũnengane ũtethyo kwa atandĩthya ala manavĩĩwe nĩ malĩ yoo ĩtina wa mwaki mũnene ũla ũnakwatie kĩsionĩ kĩu kya Grogon na kũtia atandĩthya asu maitala wasyo mũnene wa malĩ yoo. Kalonzo nĩwaelesya kũema kwĩanĩwa kwake nĩ ũtw'ĩo ũla umiw'e nĩ nzama yĩ mwanya ya ũthĩnĩkĩa mathĩna ma ũnyuvani ya IEBC, vala ĩmũsiĩĩie Sonko kũkita kĩvĩla kĩu kya ũngavana wa kaũntĩ ya Mombasa. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa mwaki wa kĩtai kũvĩvya malĩ ya lato mũnene vaa Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwavika kĩsionĩ kĩĩ kũmakiakisya na kũmanenga ũtethyo atandĩthya. Vaa mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper ndatũmĩaa mwanya ũsu kũweta kana ĩtambya yĩla yosiwe nĩ nzama yĩ mwanya ya IEBC ya kũthĩnĩkĩa maũndũ ma ũsakũani ya kũmũsiĩĩa ngavana ũla waĩ ngavana wa Ilovi Mike Mbuvi Sonko kũkita kĩvĩla kya ũngavana kũya Mombasa ta yĩte ĩseo. IEBC waliclear Governor Mike Sonko to run for governor of Nairobi. Sasa wanamzuia hivi hivi kiholela, nũndũ memena Kalonzo akwate vinya Mombasa na Ũkamba w'onthe. Nĩnaendie kotini, na mimi ni wakili. Nikaangalia hii panel imeundwa na Chebukati. Na yeye mwenyewe alikuwa ametamka akasema hata clear Sonko. Nikauliza hii panelist, inawezekanaje nyinyi kama ni watumishi wa Chebukati, inawezekanaje mtofautiane na yeye? You are a kangaroo court. Ĩngĩ ndathingĩlĩĩla kana nĩmekwĩtha maivika kotinĩ wa ĩũlũ nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana aki na ũw'o nĩwamanyĩka, na Mike Mbuvi Sonko nĩwanewa ĩvuso ya kũendeea na savalĩ yake ya kũmantha kĩvĩla kya ũngavana kũya kaũntĩnĩ ya Mombasa. And I told them, so sasa nataka mjue tutaenda kwa mahakama. Lazima tusukume Sonko awe gavana wa Mombasa. Wangapi wanasema lazima Sonko awe gavana, apatiwe nafasi ya kusimama? There must be equality. There must be equality before the law. Equality, usawa. Usawa mbele ya sheria. Vala namo atongoi ala meatĩanĩe na Kalonzo Musyoka makũlya ene nthĩ vaa kaũntĩnĩ ya Masaku kũkũna kula kwa wingĩ, na mũno mũno kwa atongoi ala maũngamĩte na kyama kĩĩ kya Wiper, nĩ kenda kũmina mathĩna maingĩ ala maendee na ũmekũmbĩla. Oyu tũũneena nĩ na statement yĩ nthĩnĩ wa Senate ĩkũkũlya nĩkĩ Masaku tũte na fire brigade itonya ũvosya mwaki. Nĩnĩsĩ mwĩ alike na andũ angĩ, na bado ndyaaĩka kwasya mwana ũsu ndatonya Masaku, na ndesĩ mavata ma andũ ma Masaku, ĩndĩ Wavinya nĩwĩsĩ. Kama wangefanya kazi ya maana ya kupanga jiji ya Machakos, na wapange kazi hapa Machakos County, hii mkasa siasa haingetokea. Ithyĩ tũkũnaa kula nũkosa kwa andũ ma sinema, maimwĩa makamũetee lami, maimwĩa makeka, na mazimamoto ya maivosya mwaki vaa. Ĩla ngũka ta ngavana wa Masakũ, vatialye o mwei ũmwe na mĩthenya mĩnini, nĩũka ũmwakĩa permanent structures vaa. Na ndimũtemea malelũ, na ndimwĩnzĩa kĩw'ũ. Vava tĩ vaka, na tĩyĩ kembwe na andũ ma mbwaũ membwe me ngalĩ ĩmwe. Ti sawa. Kĩla biashara yĩmbwe yĩ separate na ĩla ĩngĩ, ũkesa ĩthĩa o na kũla kwakana mwaki andũ no matonye kũokoa syĩndũ syoo, ti w'o? Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Ndongoi ya ODM Raila Odinga na ũla ũkũkĩlya kĩvevelo kya Azimio One Kenya masembanĩ ma kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ nĩwatwaĩĩsya kampeini kwĩkũnĩa maleve kauntinĩ ya Isiolo, vala nake mũnini wake Martha Karua watwaĩĩsya kampeini kũya ngalĩko sya Kirinyaga. Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. Mũtongoi wa Azimio One Kenya, Raila Odinga, kwĩ ũmũnthĩ nĩwatongoesya ndongoi ingĩ kwĩkũnĩa maleve kũya kauntinĩ ya Isiolo. Baba ameahidi vijana, kina mama, Baba Care, hiyo tunaweza kuamini. Yule mwingine, wacheni niwaulize. Mnajua amekuwa serikali tangu 1992. Si mnajua alikuwa YK 92? Hiyo ni miaka 30. Na amekuwa cheo kubwa, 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 kubwa. Hiyo mambo anawadanganya atakuja kuwafanyia. Mbona miaka 30 hajawafanyia? Shida ambayo tunataka kumaliza katika nchi yetu tarehe 9, tukiongozwa na baba, ni mambo ya ufisadi. Na mambo ya ufisadi inaweza malizwa kwa kushinda William Ruto katika uchaguzi. Atongoi kĩvathũkany'o ma ĩlembetanĩ yu, na ĩla ĩtambũlĩkanĩte ta imwe sya isio ila syĩ mũnyao mwingĩ vaa Kenya, nĩmaĩĩe mũno mũtongoi ũũ wa Azimio. Ooseleela ũtongoi kuma vala ve mũsumbĩ wa oyu Uhuru Kenyatta, ametane na nzaa mbingĩ na mũo wa kĩw'ũ ũla wĩkũmbĩlĩte kĩsio kyu. Raila nake aisũngĩa makũlyo ma atongoi asu vamwe na kĩĩo kya ekali asu, no matha kana ketha akasinda ũsakũani mũnene ũkĩte, kya mbee akaĩkĩĩthya thĩna wa ũnyivu wa mũuo ũla wĩkũmbĩlĩte ekali asu, vamwe na ũaani na kũvenwa mali yoo, akathĩnĩkĩa kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Siku 100 ya kwanza ya serikali ya baba, usalama itarudi hapa kila mahali. Sasa, tunaelewana vizuri? Nimeambia Wakenya, tuko na adui nne wakubwa. Adui wa kwanza anaitwa ugonjwa. Pili, ujinga. Tatu, umaskini. Nne, ufisadi. Haya ndiyo adui makubwa ya Wakenya. Kwa upande ya ujinga, tumesema watoto wetu wote kuanzia mwaka ujao, hata kama wazazi hawana pesa, watakuwa na fursa sawa kuanzia nursery, kupitia primary, kuelekea secondary, kuelekea tertiary, kuelekea chuo kikuu. Kwa mwaka ujao hakuna karo tena. No mathaingĩ kana atw'ĩka mũsumbĩ wa katano wa nthĩ ĩĩ, thĩna wa nzaa, kĩw'ũ vamwe na malelũ ũla ũmekũmbĩlĩte akaũthĩnĩkĩa, aiweta kana ĩlembeta yĩu ta yĩkũmbĩlĩtwe nĩ thĩna wa malelũ mũno. Ukikunywa soda ile Coca-Cola, hiyo ushuru ndani yake. Ukikunywa ile ambayo inaitwa One for the Road, sasa hiyo ni ndani yake kabisa. Hiyo ni ushuru ambayo unatozwa usiku na mchana, upende usipende. Tulipokuwa serikali na Kibaki, nilianza wizara ya Northern Kenya Arid and Semi-Arid Lands, kuangalia maendeleo katika eneo hizi ya arid lands. Si mnaona namna hiyo? Nikaweka Bwana Elmi kama waziri. Walifanya utafiti mingi zaidi. Ile utafiti ambayo walifanya inalala ndani ya karatasi huko. Tukiingia katika serikali, tutachukua hiyo study zote, tutaanza kutekeleza. Kavindanĩ kau nake mũnini wa Raila nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio OKA, Martha Karua nĩwatwaĩĩsye kambeini sya Azimio kũya kauntinĩ ya Kirinyaga, vala wakũlya ekali asu kũkwata mbau Raila. Aiweta katĩ wa andũ ala mekwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ kwa oyu, Raila nĩwe wĩ na woni mũseo wa kũkĩlya ũkwati wa nthĩ ĩĩ ya Kenya. Joseph Kĩtheka, Vilingi wa Maũvoo. Ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ ũla wĩkiwe nĩ kĩkundi kya TIFA ĩũlũ wa ũteti wa kaũnti ya Ilovi wĩonany'a kana mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio, Raila Odinga, nĩwe ũtongoetye kwa nguma kaũntinĩ ĩsu ena kĩlungu kya 50 ĩũlũ wa 100, aatĩĩtwe nĩ William Ruto wa Kenya Kwanza na kĩlungu kya 25 ĩũlũ wa 100, vala nake George Wajackoyah wa Roots Party wĩna kĩlungu kya 7 ĩũlũ wa 100, nakyo kĩlungu kya 18 ĩũlũ wa 100 kĩinamba ũtw'a sila. Kĩvĩlanĩ kya ũgavana Johnson Sakaja wa UDA nĩwe ũtongoetye ena kĩlungu kya 40 ĩũlũ wa 100, akaatĩĩwa nĩ Polycarp Igathe wa Azimio na kĩlungu kya 32 ĩũlũ wa 100, na kĩlungu kya 28 ĩũlũ wa 100 kĩinamba ũtw'a sila. Lina Mũsangi nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Ũũ nĩ kwĩanana na ũkunĩkĩli mweũ na ũla ũtwaĩswe nĩ ikundi ya TIFA matukũ 20 mweinĩ ũũ, vala matukũ 48 matiele ũsakũani mũnene ũtwaĩswe. Kwĩanana na ũkunĩkĩli ũũ nĩ kana kura sya ũpresident va nthĩ ya Kenya ikakũnwa kwĩ ũmũnthĩ, mũkiti wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, Raila Odinga, akwata 50 ĩũlũ wa 100 ya kura sya kaunti ya Ilovi, o vala mũvinzani wake wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza, William Ruto, ũkwata 25 ĩũlũ wa 100, aatĩĩwe nĩ ũla wa Roots Party, Professor George Wajackoyah, ena 7 ĩũlũ wa 100. Kĩĩ kĩonany'a kana kĩama kya ODM o vamwe na ngwatanĩo ĩĩ ya Azimio OKA syĩ na ũatĩĩi mwingĩ mbee wa kĩla kya UDA na ngwatanĩo ya Kenya Kwanza. Ũkunĩkĩli ũũ ĩngĩ wĩonany'a kana kĩama kya Roots Party kĩ na ũatĩĩi wanene na kĩla kya Jubilee, syama ii ilĩ syĩ na 4 ĩũlũ wa 100 kĩla kĩmwe. Kavindanĩ kau nake seneta wa kaunti ya Ilovi Johnson Sakaja nĩwe wĩ na ũatĩĩi mwingĩ katĩ wa ateti angĩ ala meũmelelya mata kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ĩĩ ya Ilovi. Kwĩanana na ũkunĩkĩli ũla wĩkiwe mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ kana kura syakũnwa kwĩ suo, Sakaja na ũla ũkũtetea kĩvĩla kĩĩ kwa tikiti wa UDA akwata 40 ĩũlũ wa 100, aatĩĩwe nĩ Polycarp Igathe wa kĩama kya Jubilee na 32 ĩũlũ wa 100. Kĩvĩla kya ũseneta nakyo kauntinĩ ĩĩ, Edwin Sifuna wa ODM ena ũatĩĩi mara atatũ kũvĩta Bishop Margaret Wanjiru wa UDA. Sifuna yu atonya ũkwata 27 ĩũlũ wa 100, aatĩĩwe nĩ Bishop Wanjiru na 9 ĩũlũ wa 100. Kĩvĩla kya mũyumbe wa aka nakyo kauntinĩ ĩĩ kĩoswa nĩ Esther Passaris wa kĩama kya ODM, na ũla wĩ kĩvĩlanĩ oyu ena 32 ĩũlũ wa 100, aatĩĩwe nĩ Millicent Omanga wa UDA, nake ena 19 ĩũlũ wa 100. Ũkunĩkĩli ũũ wĩkiwe kwa andũ 632 na ala meyandĩkĩthĩtye ta akũni ma kura sub-kauntinĩ 17 syonthe sya Ilovi matukũ 20 mweinĩ ũũ. Ngũripotĩa Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Twĩ maũndũnĩ ma ũteti nĩ kana mũtetei wa ũsumbĩ na tikiti wa UDA ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza, Doctor William Ruto, nĩwaweta ene nthĩ ma Ilovi mayĩsa ĩtĩkĩla kũetewe ateti ala wamaweta ta mĩlatĩ ya silikalĩ kũtw'ĩka ngavana woo na mũsumbĩ ũnyuvaninĩ mũnene wa mwei wa nyanya. Aineenea kĩkalonĩ kya kũneenanĩsya maũndũ ma ũkwati na ekali ma Ilovi, Ruto nĩwakũlya avĩnzani make maeke kwĩthĩwa na wia wa kũsindwa nũndũ oyu twĩ tene aimenda mevetangane na ũteti wa nduuthĩ na kana kũtĩsya mwene nthĩ, kana kũvata mwene nthĩ mwanya wa kũsakũa mũtongoi wa wendi wake. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwatha mũsindani wake wa vakuvĩ mũkiti wa ũsumbĩ ungu wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, Raila Odinga, kambeini ĩte na tei vaa mũsyĩnĩ Ilovi na Kenya nzima. Aineenea ũmbanonĩ wa kũneenanĩsya ũndũ wa kwaĩlya ũkwati wa ekali ma mũsyĩ wa Ilovi, Ruto nĩwamwenda Raila kwĩyũmĩĩsya na ayĩvetanga na mũtuo wa kũkathĩĩa syĩko sya nduuthĩ mbũmbanonĩ sya kĩũteti ila syalanĩtw'e nĩ Kenya Kwanza. Wamepanic, wameanza fujo kwa sababu hawajazoea hii siasa ya mwananchi wa kawaida kuzungumziwa. Ndio unaona, kwa sababu hawana agenda na hawana plan, hawataki sisi tupeleke agenda yetu kwa wananchi. Mimi nataka niwaulize wale tunashindana na wao, tulizeni boli. Mambo bado. Ruto nĩwakũlya ekali ma Ilovi methĩwe metho ũnyuvaninĩ ũũ mũnene ũkĩte, kwĩtĩkĩlya ũtongoi wa UDA kwa kũleana na ĩtambya ya asindani moo kũthing'ĩĩsya kũla kwĩ ene nthĩ ateti mĩlati, yaani project, nthĩnĩ wa ivĩla sya ũgavana na kĩla kya ũsumbĩ. Walikuwa wanasema kule mbeleni, "Oh, William Ruto hatakuwa kwa ballot." Sasa wamekuja, "Oh, Sakaja hatakuwa kwa ballot." Kwa sababu wako na njama ya kuweka kibaraka kama kiongozi wa Kenya na kiongozi wa Nairobi. Lakini mimi nataka niwaeleze ndugu zangu, there is no way the people of Kenya in the 21st century can accept a puppet to be imposed on them in Nairobi or in Kenya. Ũneenany'a mũnene ũmbanonĩ ũũ wĩ ũndũ wa kwaĩlya ũtheu wa mũsyĩ wa Ilovi, ũthũkũmi wa vakuvĩ wa kĩ-viasala kaũndi ĩĩ na kaũndi ila ivakene ta Kiambu, Kajiado na Masakũ, maũndũ ma kĩw'ũ, kwaĩlya malelũ, kĩsomo na license sya ũthũkũmi sya kaũnti. Hakuna maji Nairobi. Tunafanya ile siku ingine, mheshimiwa wetu alisema ya bottom up. Unaweka maji kwa karai, unachota ukiogelea kwa mwili. Nairobi, kila nyumba, kila household itaweza kupata mfereji ili turudishe dignity. Mambo ya mitungi mingi tuache. His Excellency William Ruto anajua hii serikali like the back of his hand. Munaona wakiruhusu tukosee kitu hii Nairobi? Hawataruhusu. We must get rid of Shylock. Of course, mtu wa pili anatajwa kila mahali, anaitwa Cartel. Shylock akitoka, Cartel lazima amfuate. Ĩtina wa ũmbano ũũ, Ruto nĩwasyokethie ĩngĩ kampeininĩ sya mĩtaanĩ Ilovi, mũtaanĩ wa Mathare, vala wathingĩla vai katono o na kanini ka kũmũtĩsya keisovũĩla vakuvĩ na ũteti wa Kenya Kwanza. Tulikuwa tumepanga mambo ya security ama mambo ya food security, lakini hawa majamaa wa handshake walikuja wakaondoa subsidy ya mambo ya fertilizer. Ndio saa hizi korokoro ya unga imefika shilingi 200. Ni kweli ama si kweli? Masaanĩ ma kĩokonĩ, Ruto ĩkomanĩte na makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ, vala katĩ wa maũndũ kauta ũwetie no nginya mbatũkanunĩ sya koti na kĩthiminĩ kya haki, mĩao ĩtũmĩke kwa wĩananu na kũnengwa ndaĩa kwa mĩvĩa yĩũngamĩe ta makoti. Why hasn't the Judiciary Fund been operationalized? It is because there are people who want to continue pulling strings around the judiciary. Ndĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũndĩnĩ Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũyumbe wa Kĩbwezi kya umĩlonĩ wa sua, Mwandu Jessica Mbalu, nĩwaweta mwanya wa mũtongoi ũla ũvathĩwe ũnengwa ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, ethĩwa ngwatanĩo ya kĩũteti ya Azimio oka ĩkoosa ũsumbĩ ĩkatonyethya maendeeo maingĩ kũka ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Aineenea kĩsionĩ kya Ngwata, kĩla kĩ sub-kauntinĩ ya Kĩbwezi, kauntinĩ ya Makueni, Jessica nĩwenda ene nthĩ kũsakũa ayumbe aingĩ ungu wa mwavulĩ wa kyama kya Wiper, nĩ kana Kalonzo akethĩwa na vinya na ũtonyi wa kũsukuma maendeeo mĩveanĩ kĩvathũkany'o ya silikalĩ. Kennedy Mũlinge nũkũtũelesya. Aineena ĩtina wa kĩkalo kĩ mwanya kĩla kĩvikĩtwe nĩ atumĩa ma ndũa, maovisa ma community police, makivũ na anini moo, kĩkalo na kĩla kĩũmbanĩtwe nĩ Assistant County Commissioner wa Mũtitũ wa Ndei Ahmed Hussein nza wa ovisi wa kivũ wa location ya Ngwata, sub-kauntinĩ ya Kibwezi. Jessica Mbalu nĩwaweta mwanya wa minista wĩ vinya ũla wathĩte Kalonzo Musyoka ngwatanĩonĩ ya Azimio oka ta ũvungũo wa ĩlembeta Ũkamba kũkwata maendeeo ngwatanĩonĩ ĩĩ ethĩwa ũkosa ũteleva wa nthĩ ya Kenya nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene ũla ũkĩte na ũla wĩ mĩthenya 48 kuma mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩwe Chief Minister ĩthaũngamĩe ministry syonthe, na wĩsĩ kũũ ministry nĩsyo ithũkũmaa, yu ta kũũ Ũkamba kwitũ ũvoo wa stima, ũngamĩe ũvoo wa kĩw'ũ ministries, tũkanengwa ila twĩ na mathĩna maitũ. Kwoou ngwa yu tũkũmwĩkwatya katika kũete maendeeo through ministries, nũndũ ila twanengane mbesa from national government, kwĩsĩla katika bunge, tũnengae different ministries, Ministry of Finance, tũkanenga Ministry of Education, tũkanenga Ministry ya kĩw'ũ, Ministry ya Livestock, Ministry ona ya Lands, ila tũkethĩa tũiete title deeds nasyo kũu. Kwoou nĩ ĩvuso ĩnene vyũ nũndũ ũthũkũmi wĩ vau. Jessica, na ũla ĩngĩ nĩ mũmbunge wa myaka 10 wa Kibwezi kya ũmĩlonĩ wa sua, ayoneka kwenda ene nthĩ kũsakũa ateti aingĩ ungu wa mwavuli wa kyama kya Wiper na kĩla ũũngamĩte nakyo. Aiweta nĩ kwĩsĩla nzĩa ĩ vala ndongoi ya ĩ kyama Kalonzo Musyoka ũkethĩwa na vinya, ũtonyi na wasya mũnene mesanĩ ya kũanĩsya keki ya silikalĩ ila nene. Twĩenda kyama nĩ kana wĩthĩe twanenge Kalonzo Musyoka vinya wa ũteti ũtũnengie na ũtwonie, tĩsyoke tĩnenge Azimio, baba Raila vinya mwingĩ, nũndũ nĩtũkwenda, twĩenda kula mbingĩ vaya National Assembly, twĩ vote mũndũ ũmwe as party, na ĩndĩ twĩsĩ party coalition ĩsu itũ ya Azimio nĩyo kethĩa yu propose syĩndũ mbingĩ, na kwoou as a party, Wiper, nĩtũũngamĩte na Azimio, nĩtwĩtha tũikwatana na kũnenga vinya kyama na kũnenga vinya the ruling party that is going to be the Azimio One Kenya Alliance. Ũneeni ũũ wa Jessica Mbalu wa kwenda ene nthĩ kũsakũa ambunge aingĩ ungu wa mwavuli wa kyama kya Wiper wĩũka mũthenya ũmwe ĩtina wa ngavana wa kaunti ya Makueni, Profesa Kivutha Kibwana, kũtũla mũtĩ ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, kwa kwĩtha aisukumĩa ene nthĩ kũsakũa ateti ala me ungu wa kyama kya Wiper me oka. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Ngewa ĩsu ya Kennedy Mũlinge ĩtũnenga ĩvuso ya kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Nĩ wa ũkomea. Komea mwega ta mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na Twaĩlĩtwe transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte, the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩkw'ũ wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩa ona ũkatema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa mũĩmi. Basi, nĩngwosa simũ yaku, lakini ndambĩte osa simũ yaku. Nĩwĩsĩ nĩkũka ngalika mindo, ngalika livuti o vaa Masakũ. Na ngĩlika nthĩnĩ nalikaa mũtumĩa ũngĩ. Na tambatĩte u, ya kelĩ ngolova, anaumĩa vau na atia suvya. Mũndũ mũka nake atonyelela livuti yevinga. Twambata. Wĩthĩ nĩwĩsĩ vau vanyungĩte tondũ ndesĩ nĩ mwanenyu. Sijui nĩsiwe mũndũ mũka ũmwe akatata ũngũnĩa kĩswe bwana bibi nĩkw'a kĩ. Nĩkw'a kĩ. Twĩthae na atavu twalĩsa livuti. Kũkwata Skiza tune ya lift, tũma SMS ũandĩkĩte Skiza na ũyatĩĩsya namba 5600245 na ũitũma kwa 811. Ve na ũũ kũthĩnĩtye kwa ĩvinda yĩasa, Olive Health and Nutrition Clinics twĩ na ũsũngĩo waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta mũtambũko, thĩna wa malenyũ, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, mathĩna ma ĩvu na itau sya nda, kĩũngũĩa, mathĩna ma nzĩa sya ũsyai, thĩna wa kũema kũkwata mwana, kũthũwa nĩ syĩndũ kana allergy, mathĩna ma kĩkonde katĩ wa maũũ angĩ. Twĩ na kĩliniki mũsyĩnĩ wa Masakũ, Kitui, Matuu, Mombasa, Thika, Meru na isio ingĩ sya nthĩ ya Kenya. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee nthĩnĩ wa kĩliniki kya Olive Health and Nutrition Clinics, kana ũneene na Doctor Mwangi kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ ya simũ, 0714366766. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũendanie ĩmwe. Ve na vata wa kũkwata mbau kĩsomo kya amanyĩw'a, na mũno ala maumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mĩvinyĩĩe kĩũkwati. Ũũ waneenwa nĩ mũyũmbe wa Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua, Edith Vethi Nyenze, kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya kwĩkĩwa ngovia kwa amanyĩw'a 130 ma kĩmanyĩsyo kya maũndũ ma wanake kya Beauty Point College, kĩla kĩ Kabati, kauntinĩ ya Kitui, kana Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, vala Edith waweta kana ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Alliance yaseũvya silikalĩ mweinĩ wa nyanya ĩkaaĩlya kĩsomo, na mũno o tondũ mũtongoi wa ngwatanĩo ĩsu Raila Odinga wĩthĩĩtwe aiweta kana silikalĩ yake ĩkanengane kĩsomo kĩte ndĩvi. Nyenze aimenda Akamba makwate kw'oko Raila Odinga masembanĩ ma kĩvĩla kya ũsumbĩ. Onesmus Kyalo nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kitui ũthũĩlonĩ wa sua Mwandu Edith Nyenze aineena na ĩkomano ovisinĩ wa kĩnandũ kya CDF kĩla kĩ Dolos Kabati nĩwaweta kana vena vata wa silikalĩ kũĩkĩĩthya amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mĩvinyĩe kĩũkwati vamwe na ala mataavikĩa kũlika imanyĩsyonĩ nene sya masomo kumana na itumi na nĩmaĩle kũkwatwa kw'oko kwĩsĩla imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi ta nzĩa ĩmwe ya kũmekĩa vinya. Nyenze aneenea ũu kavindanĩ kala watongoesye ũtalo wa amanyĩw'a 130 kuma kĩmanyĩsyonĩ kya maũndũ ma wanake kya Beauty Point Kabati, na ala mekĩa ngovia kũmina masomo moo ma myei ĩtatũ. Nyenze nĩwaweta kana ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Alliance nĩĩkũkwata mbau kĩsomo, na mbaĩ ya Mũkamba nĩyaĩle kũkwata mbau mũkitĩi wa kĩvĩla kya ũsumbĩ ngwatanĩonĩ ĩsu Raila Odinga. Nĩ kyamani kya Wiper ũndũ nasya, na Azimio twasĩtye ĩla kĩvĩla tũũkwata kwĩsĩla vala ve Raila Odinga, tũkwatane makwatane ya Kalonzo, nakwa nĩ vau nzĩnĩ, ũkesa ĩthĩa fees wa secondary school wĩkwĩwa. Ũkaĩthĩa kaseo. Tũkatw'ĩka twĩkwĩva fees wa secondary school, akoi twĩthĩa na mbesa mbĩanu ĩ sya kũsomethya universities na kũsomethya syana tai sya CDF, ti w'o ĩ? Mwandu Nyenze nĩwaweta kana ethĩĩtwe e mũsitalĩnĩ wa mbee kũkwata mbau kĩsomo kya amanyĩw'a ala mataavikĩa kũkwata alama sya kũendeea na masomo ma ĩũlũ, vala waweta kwĩsĩla kĩnandũnĩ kya CDF, ethĩĩtwe ayĩvĩa amanyĩw'a aa ndĩvi sya sukulu vala wamenda avingani make na ala makũkita kĩvĩla kya kĩlio mbunge kĩĩ kya Kitui ũthũĩlonĩ wa sua mavetange ũteti maũndũnĩ makonetye waai wa basarĩ kwa kĩla waweta kana we nũkwete kĩsomo mbau ũndũ vaĩlĩte. Ayuĩ amwe mengĩ menzĩa makwasya, Edith Nyenze anenganae kambasarĩ kanini. Ĩ mwana kũla mbasarĩ ilikaa? Eku ine mbasarĩ. Lakini kĩla maneeneaa, maneeneaa ila mew'aa vaya nza. Nĩ mwana mwanake ũngĩ wa Nairobi University vano. No kwĩthĩa twĩtindaa twĩmatavya sitũmĩawa ata. Lakini mwana sitũmĩkĩte naĩ vaka aitũmĩkĩte nesa. Kwoou ĩla makũka kũmũtavya memũkenga, Edith Nyenze athũkũmĩte naĩ. Nĩmũndetea. O kavindanĩ kau nĩwamatha amanyĩw'a ala mamina kwĩkĩa ngovia kuma kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ nĩmakwĩthĩa maikwata mũvothi wa kũmatetheesya kwambĩĩsya mawĩa moo ene ta nzĩa ĩmwe ya kũmekĩa vinya na kũmolela mũkuo wa kũthyũũka maimantha mawĩa. Naneena na officer, youth officer wa Kitui West, etawa Kamweti. Na nĩwandavya kana kwanzĩa September mbesa syĩthĩa syĩ available sya mũndũ kũkwata grant, ona ndanamĩta loan, sya mũndũ kũkwata grant kuma kwa serikali, na nĩtũũmũconnect kwĩsĩla kwa Beauty Point na kwĩsĩla vala nĩ kĩla mũkwĩka, namwĩa nake mũndũ ndakaikwĩkala nzĩ. Ai, ovisi wĩ o vaa Ndolos. Labda oyu ndevo, lakini manze ĩla wĩvo nĩ kenda ũmanye ĩ mĩtaratara. Nĩ kyaũ kĩkwendeka ũkwate grant? Ũkakwata 40,000, ti 30, 40,000. Tyo wanzĩe wĩa ĩ? O na yu vo Nyenze nĩwendeesye ũteti wa kwĩkũnĩa maleve no kana kũnyuvwa ĩngĩ ya kelĩ, vala wanyuvwe ta mũyumbe wa kĩlio mbunge kĩĩ kya Kitui ũthũĩlonĩ wa sua kuma mwakanĩ wa 2018, ĩtina wa kĩkw'ũ kya mũũme wake mũtũtia Francis Nyenze, vala kĩvĩla kĩĩ kya Kitui ũthũĩlonĩ wa sua kĩkwĩthĩa kĩisindanĩwa nĩ ateti atano. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma Kabati, ĩla ĩ Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũnini wa Mutula Kilonzo Junior nthĩnĩ wa masemba ma ũngavana wa kaunti ya Makueni, Mwandu Lucy Mulili, nĩwaweta kana silikalĩ wake na Mutula makwata mwanya wa ũtongoesya kaunti ya Makueni makaaĩlya imanyĩsyo sya CTTI na ila vau ĩtina ineetawa Polytechnic na kũsyaĩlangya kwondũ wa amanyĩw'a ala mamina Form 4 na makosa mwanya wa kũlika imanyĩsyonĩ sya TVET. Mwandu Lucy nĩwaweta ũseũvya wa tũmota na maũndũ ma ũmakanika nĩ syĩndũ ila mavanĩĩe amwe ma amanyĩw'a makavundĩw'a ta nzĩa ĩmwe ya kũmanenga maũmanyi melato mathayũnĩ moo. Caleb Kyalo nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Ndongoi syelĩ ila syĩ masembanĩ ma kwĩtha me ovisinĩ mũnene wa kaunti ya Makueni, Lucy Mulili e mũnini wa Seneta Mutula ũla wĩ nthĩnĩ wa masemba ma kũkitya ũngavana wa Makueni, na ĩndĩ mwanaviasala Lloyd David Masika wa kyama kya ODM me savalĩnĩ ya kwosa yanya yĩla ĩkwĩtha yĩtiĩwa nĩ Kibwana, Onthe nĩmaweta mĩvango myaĩlu nthĩnĩ wa manifesto yoo ĩla ĩkũtinĩa kwaĩlangya kĩsomo, Lloyd Masika akĩathana kwaĩlangya myako ya sukulu na waki mweũ wa myako ya ũsomea ta nzĩa ĩmwe ya kũtuma amanyĩw'a metha na mawĩthyũlũlũko maĩlu ma kũsomea na ĩndĩ kwakĩa syana ila syĩ mamutha me mwanya ilasi na nyũmba syĩ mwanya sya ũkoma. Kwoou nĩtũkwenda ithyĩ andũ ma Makueni tũmbane vaa nĩ kana wĩthĩe nĩtwamanya ĩ sukulu yu twĩkana nayo ata, nĩ kana wĩthĩe nĩtonya kũ accommodate yu population ĩla nene twĩ nayo vaa. Mũno mũno nĩngũendeea na kũ support syana ila syĩ na disability, nũndũ kĩla twambĩĩe vaa Makueni nĩkyo kyesie ũtw'ĩka yu kĩla kĩtawa Kenya Cheshire Disability Services. Na Cheshire Disability Services, ĩla ninyie chairman wayo, yĩ na syana yu 5,000 Kenya yonthe ila isupportiawa na afadhili kuma nza, ala matũnengaa mbesa sya ũkũna kĩndũ kyu. Kwoou kĩĩ nĩ kĩndũ ngwenda kũatĩanĩa nakyo mũno. Lucy Mũleli nake, ũla wĩ savalĩnĩ ya kũtw'ĩka mũnini wa ngavana, akĩmũkwata mbau Mutula Kilonzo Junior nthĩnĩ wa savalĩ ya kũkitĩa ũngavana wa Makueni, nĩwathanaa kũkĩlya imanyĩsyo sya CTTI, kana wendeew'a County Technical Training Institute, na ila vau mbeenĩ syeesĩkanie ta Polytechnic. Mũwandu Mũleli nĩwaweta kana makekĩa mĩtambo myeũ imanyĩsyonĩ ii sya kũvundĩsya maũvundi ma kĩwango kĩ ĩũlũ ta ũseũvya wa mota na ngalĩ, na ũkethĩwa wĩ nthĩnĩ wa mũvango wa kwosa syana ila syamina kĩlasi kya kana kana form 4 na syakosa mwanya nthĩnĩ wa imanyĩsyo sya silikalĩ na ila syĩsĩkanĩe ta TVET. Yes, twĩ na mĩvango mĩseo ya kũ enhance learning kwa CTTI ila inetawa polytechnics vau tene. Wĩse kwĩtha polytechnics isu kana CTTIs nĩ sya equipiwa nesa. Wĩse kwĩtha ti only few lessons. Nũndũ vaa nĩ vala tũweta skill sets. Ũkesa kwĩtha youth auma form 4, ona eve na D, e na E, even C. Ala mateũkwata the TVETs, they can be able, nĩmatonya ũkwata vandũ matonya ũkwata skills. Whether nĩ ũtumi, whether nĩ masonry kana carpentry, wĩsa kwĩtha nũtonya ũseũvya ivĩla, nũtonya ũseũvya syĩndũ mbingĩ ii siũtũmĩka o kũu nyũmba, ona makanika, nũtonya ũseũvya mota, mota nĩ mbingĩ matukũ aa. Tũnengete this youth skills sya kũmanya, ona ethĩwa nĩ kũseũvya mota. By the end of the day, mũndũ ũsu ndenũka e mũthei. Aa elĩ maneenea sukulunĩ wa mũsingi wa Ũnoa vaa Wote ĩtina wa kĩkalo kĩ mwanya na asyai kĩla kĩkonetye kĩsomo. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV ndĩripotĩa kuma vaa Wote, kaunti ya Makueni. Nyie nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Thĩna ũũ twĩ naw'o nũtũmina o twĩ na atongoi mbee witũ. Ũũ ti ũneeni wakwa, nĩ ũneeni wa ene nthĩ, na ala nĩ atandĩthya mũsyĩnĩ wa Tala, ala yu meũlasimĩka kũvinga mawĩa moo matatonya ũkwatĩĩa maũndũ ma ũtandĩthya na ngalama ya ĩũlũ ya kĩmĩkalĩle, na kĩla kĩwetetwe kana maweta kĩetetwe mũno nĩ kwambata kwa mathooa ma mauta ma petroli. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Nĩ ĩvinda yĩla mwene nthĩ ũendee na ũthũana na kĩlĩko na kũng'ana na maũmũ ma kĩmĩkalĩle ala maendee na kwambatĩa, na aingĩ ma ene nthĩ kũvinyĩĩka mũno nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩũkwati wĩ vo ũtandĩthya ũla wĩkwatĩtwe nĩ ene nthĩ aingĩ isionĩ mbingĩ sya Ũkamba na kũndũ kũla kũngĩ, na kĩĩ kĩendee na kũitavĩa mwene nthĩ na kũtheesya ũkwati wake na kũmũtia na mokũlyo maingĩ. Atandĩthya sokonĩ wa Tala nĩmaendee na ũkaya, na aingĩ moo kũvikĩa na ũvinga maviasala moo. Nĩkwĩthĩwa amwe ma maviasala matatonyeka nĩ kwambata kwa mathooa ma mauta. Maluu ĩkunia yĩteawa 5,000, nĩ kakunila kanini ka ndoo itano. No vo ũumĩsya syana mũtu, no vo ũumĩsya mwene kũmũĩva. Ũkesa ĩthĩa twatawa soko syĩndũ, twatawa mbesa mũno. O na yu mboka mũũndanĩ masilanga nĩtwaekie ũkũna mboka. Nũndũ nĩkũlya mauta mavanda u, wĩwa lita ũmwe ũkesa ĩthĩa ona ndũkũna kaĩithi ka levo. Kwoou vandũ vaonanga 200 kava ũkaũa mũtu. Aingĩ ma atandĩthya nĩmaolete mĩio yoo ĩla methĩĩtwe maithoosya kwĩthĩwa kũla meũmĩkwata memĩkwata na mathooa me ĩũlũ, na ĩngĩ kũvikĩa no mĩkua kũmĩthengeesya masokonĩ moo ne asara nene kana wasyo. Na kĩla meũsyoka kũkwata vu viasalanĩ woo nakyo kĩitonya kwĩanĩsya mavata moo onthe. Silikalĩ ĩtũtheeasya mauta aya, transport ĩthi nthĩ, kana syĩndũ ii tweteawa twekaetewa kwa bei ĩũlũ mũno. Manyanya mavandu, kĩleti tũwa 5,000, ũyĩthĩa ona ithyĩ vai kĩndũ tũtonya ũkwata, itũngũũ nĩsyaemie. Ithyĩ twĩ syonthe sya ũthikwa, sya ũthikwa. Tũendee na ũthikwa. Twendee na ũthukwa, lakini ti aĩ twĩthukwa tũsyae. Twaĩ na Kĩvaki, twaĩ na ũngĩ, ayũmbe meana. Ayũmbe meana, ma president. Kwoou nĩtũkwenda kwenda ona president wene nthĩ. Tũikwenda kwona president ũtene nthĩ. Vilingi wa maũvoo kuma Tala Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ maũvoo asu ma vilingi, Ndũnyũ na Boni Mũtĩsya, nĩvo twĩkĩa ngithĩlo nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ngĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa wasakũa kũendany'a naitũ kuma yĩla twambĩĩe. Mũvea wĩ mwanya kwa onthe ala maĩlya vilingi wa maũvoo mevo, aandĩki maitũ ma maũvoo na Sharon Ndinda kwa kũtwalyũlĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga. Tũkomana ĩngĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ mwendonĩ wa saa 1 wa kĩoko nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo na nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka. Kĩwĩoo kyaĩlu.